Tere hommikust! Mul täna jälle väga raske ärgata. Mõtlesin, et ma jään veel magama, aga koerad tahtsid nii väga õue minna, nii et ma jäin ülesse. Ja mõtlesingi, et mis ma täna teen oma päevaga. Suht ilus ilm tundub olevat. Nii et mõtlesin, et peaks seda ära kasutama. Plus mul on täna erandjuhusena auto. Aga üldse lihtsalt ei viitsi nagu mitte midagi teha. Aga ma just mõtlesin, et mul ei ole väga mingid tuttavaid, kes oleks nädala sees päeval kodused nagu mina. Nii et, aga õnneks mulle kirjutas täditütar, et nad tahavad ka täna randa minna. Nii et läheme saame kuskil rannas kokku poolel tee peal. Nii et teeme siukse rannapäeva, võt. Aga ma teen nüüd selleks ettevalmistusi, sest üks rase ei saa minna kodust ära nii, et ta ei tee mingeid asju kaasa. Nii et ma panin praegu pirukatahju ja ma mõtlesin, et kuna meil on räigelt saia, siis ma teeks äkki grillvõikusid kaasa. Oleks ju hea mõte. Ja siis ma olen praegu iga päev mõelnud nende Prisma Passioni seednetele või sellele Passioni viljale, mis seal müüdi. Ma olen iga päev mõelnud selle peale ja ma mõtlesin, et ma lähen ostan teel enne minekut selle ja võtan kaasa. Mõtlesin, et teeks äkki mingid kokteilid sellest, ostaks mullivett ja võib-olla äkki mingid siirupid või midagi. Mul vist enam ei ole neid mingeid Passioni siirupeid ka. Aga mul oleks vaja mingeid, ideaalis need võiksid olla klaaspurgid. Tegelikult ma arvan, et ma saan ikka neid isegi Prismast ka. Mis see oli täna tore. Ma ärkasin hommikul üles nii, et mul oli tulnud meil Sotsiaalametilt. Ehk siis ma sain täna nüüd ära määratleda oma emapuhkusele minekuaja. Muidu see oleks ametlikult 27. Aga mul on praegu juba põhipuhkus. Nii et ma olen oma põhipuhkuse lõpuni ja paningi siis selle kuupäeva täpselt pärast puhkust, mis oli äkki 15. august. Ehk siis meil jääb päris palju päevi üle ka, mida siis saab hiljem kasutada. Ma sain täna osta lõpuks need, mis ma eelmine kord Prismas nägin. Ehk siis need granaatõunaseemned ja Passion. Ma teen siin juba teisi kokteile. Panen selle lõppu ära. Siin on juba nii sulanud, aga mõnusad on ikka. Panin siia põhja juba jääd ja siin on juba eelmise kokteili põhi on ka veel all. Siin on see Passion on kuubikute sees ülihea. Ma arvan, ma hakkangi neid nüüd ostma. Siis võtsin seda, mida ma olen varem ka ostnud, mingisugune troopiline püree. Seal oli mangopüreed ka, aga see ei suutanud. Mõtlesin, et see on nagu parem. Nii, siis ma leidsin sellise alkoholivaba mojito kokteili. Seda manti läks natuke liiga palju siia. Ma oleks tahtnud siuke pool mullivett ka, aga vähemaks juua siis saab panna juurde. Cheers!
päevitust. Ma olin eile õhtul pärast päevitamist väga väsinud. Kuidagi nii emotsionaalne oli ka olla. Nii et me õhtul Karliga lihtsalt puhkasime, käisime vannis, vaatasime telekast midagi. Ja ma lootsin, et ma täna puhkan ennast välja, aga ma olen nii zombi, kell on reaalselt mingi 1 vist. Ja ma sain alles voodist püsti. Kella 5 aeg ma ärkasin ülesse selle peale, et Bentley'l oli mingi mure. Ta ähkis, kraapis voodisse. Ja tavaliselt see tähendab seda, et tal on häda, aga ma läksin nendega õue. Ja siis ta pissis ära ja ärevuses kohe nõudis tuppa tagasi. Toas nad kell 5 hommikul tahtsid süüa saada kohe, mida ma ei hakanud andma, sest et Karl veel magas ja ma tahtsin nagu ka uuesti magama minna. Nüüd ma kell 6 aeg üritasin uuesti magama jääda ja ärkasin mingi 10 aeg. Vahepeal ma küll tajusin, kui Karl ärkas ja ära läks, nii et selline lünklik magamine oli. Täna on üks viimaseid soojasid ilmasid, et oleks mõistlik küll seda ära kasutada. Aga ma tunnen, et ma sain eile tegelikult piisavalt päikest, et ma ei taha rohkem päevitada. Eile õhtul ma läksin kaalu peale ja see kaalutõus on ikka hirmutav. Viimasel arstivisiidil ma võtsin 5 nädalaga juurde 5 kilo, ehk siis kilo nädalas. Ja praegu on mul samas rütmis, ehk siis mul on viimasest arstivisiidist möödas 3 nädalat ja ma olen 3 kilo juurde võtnud. Kõige huvitav on see, et reisil olles ma võtsin alla, niimoodi, et kui ma reisilt tagasi tulin, siis ma olin kilo kergem kui enne reisile minekut. Ja nüüd ma olen siis selle 2 nädalaga võtnud 3 kilo juurde. Nii et see kaalu tõus on päris märkimisväärne ja ämmaemad ütles mulle ka viimane kord, et kui see samamoodi jätkub, et siis me peame tegelema sellega. Et esimene asi on kindlasti glukoositest, mida ma üldse ei taha teha. Aga ma arvan, et peab lihtsalt hakkama jälgima ja piirama. Mõtlesin, et on naise sööma. Tere! Tegelikult ta ütles, et ta on paksuks läinud ja tal on vaja jalutada. See kaaluteema on jah hõrd teema. Ma ei jõudnudki sellest ära rohkem edasi rääkida, sest mul sai mälu täis. Ma ei ole jõudnud sellega tegeleda rohkem. Aga tulime jalutama nüüd. Ja Katri pani jalutusjalanõud jalga. Nii mugav on nendega kindlasti jalutada. Midagi on hästi mugav. Ma oleks nüüd kontsert ka panna. Arvestades, et homme on ülehomme on Argentiina mäng, siis me nende auks tuleme Argentiina restorani sööma. Mina tahan küll, et Argentiina võidaks. Aga ma arvan, et Hispaania võidab. Jah, aga tahtmine on ka midagi. Nii et on. Ja siis lähme Russalka juurde jalutama. Jah. Kui see jaksab. Või koju magama. Ei. Tegime täna natuke tervislikumaid valikuid. Ma võtsin omale lõhe. Karl võttis värske salati. Väga tervislik. Kas on see, mis sa tahad? On medium rare? Jaa. Ma tahan. Kas see oli nüüd see kallim variant, mis sa tahtsid või? Said ikka, mis tahtsid? See on kindlalt parem kui jalgpall. Aga kas ka... Jalgpall on parem kui seks. Aga kumb on parem, kas seks või see? See oligi vihje sinna. Et on parem või? Tahaks samal ajal köksida. Siis kõige parem. Tola. Tisu. Meil on koju jalutada 6,4 kilomeetrit. Tund 30 oled valmis selleks või? Ju ära mul on nagu koju jalutada. Sa arvad, et see tuleb niisama või? Tegin tervislikuma valiku. Tervislik valik on nüüd koju jalutada. Ja homme minna teidile massaaži. See on väga tore. Jalutamine.
sa võid jala minna mõnda uksiga. Sa võid tõuksi võtta kõrvale mulle. Ei. Jalgratas. Siis ma võtan tõuksi, kui sa võtad jalgratas. Ja me peame ikkagi kõndima poole peale vähemalt. On ju? Lubad? Kus toit oli? Toit oli väga hea, ma ei jaksanud seda poolt ära süüa. Aga ma vist pääsesin koju jalutamisest. Ta peab praegu 2,3 kilomeetrit jalutama sõpradega kokku saama. Tegelikult Ovekirja kirjutasid meile, et nägid stories, et me oleme linnas ja siis tuli välja, et nad on ka linnas, aga Noblessneris ja siis me mõtlesime, et me läheme siit jalgsi. Ainult 37 minutit kõlis. Karl tahtis kohe esimesse ratta võtta, aga siukse lühikese veidida rattaga. Lihtsalt see loojub seal. Aga me näeme seda ju. Vaata siis. Jah. Jälle need vennad. Grete tundis muret, kus meil vlog on. Mul on mälu täis. Näita. Teeme. Okay. Free feet pics. Lähtime sellest otse teed. See on nagu Super Mario. Sa suutsidki hüpata või? Ma küll Kadri seljas ei suudaks hüpata. Aga ma suudaks sinu selga hüpata praegu, kas selle omad on Jaa. Tegime Noblessneris väikse joogi ja nüüd vaatame, kuhu jalad viivad, aga ühel jalad ei vii. Sinu jalad viivad väga hästi. See auto ootab mind. Hallo. Kallis. Sa läksid jalutama, mis juhtus? Ma ei tea. Sa oled rase, sa ei tohi juua. See on mocktail. Ma mingi sour... Ei, blue mingi... Ausõna on mocktail. Igatahes me läksime jalutama ja ma olen jumala täis juba. Jõudsime restorani, mida me planeerisime. Me jõudsime sõprade kokku saada, mida me planeerisime. Tere hommikust. Nice outfit. Kell on tegelikult päris palju. Meie hommik on täna hiline. Jaa, sest me jõudsime päris hilja tegelikult koju eile. Mingi 2 või? 2 jah, natuke läbi 2 läbi. Korrad lasid päris kaua magada, ma ärkasin mingi 10 aeg. Nüüd me oleme massaaži. Me hommikul monteerisime vlogi. Ja täna tuleb siuke raadne päev. Aga mõnus, ilus ilma. Jaa, eile õhtul oli ka tore. Käisime ärklis, käisime kokteili joomas veel. Sellest näitlisid ka. Ja süke, pole ammu niimoodi käinud väljas. Nii spontaanselt nagu lihtsalt uitad. Kuigi läksime jalutama lihtsalt. Nii palju siis sellest. Ja nüüd meil on vaja minna autoga tegeleda natuke, sest auto tahab õli, kütust, klaasipesuvedelikku, kõik vedelikud on otsas lihtsalt, vaene auto. Ta tahab kõike saada ja sisepesu, välipesu, you name it. Vaatame, mitu errorit ette tuleb. Sul on see break pads ka või? Mis meil ette tuleb? Service. See on tehtud tegelikult. Kütus. Õli. Pidurikettad, klotsid. Klaasipesu. Tuleb veel midagi või? Ei tule vist. Turu üle. Ei, rohkem ei ole jah. Igatahes lämme hoolitseme natuke auto eest. Masseeritud. Minust jäi nii palju järgi, need räbalad. Kuidas oli? Mõnus. Sa oled ka siuke unnisi näoga. No mind ikka raitsiti natuke, noh. Lihtsalt peeglis ka jah. No, mul ka ikka. Et see on sellist, et see oli ikka siuke muidu ja. Kuulus.
No nii, nüüd saab natuke rohkem rääkida sellest. oi, see on nii hea kokteilivalik. Me tulime Da Vincisse sööma, siin avati see katuse osa. Siin on väga hea alkoholivaba kokteilivalik. Vaata, sa pead ühte kokku Passioni ja Vaarikat, ma olen müüdud. Naine lubas nüüd sööma tuua pärast seda massaaži. Väga hea oli. Püdula seda. 100 € kahekesi tund aega. Ma vist oleks saanud selle hinna eest ka nii, et mul oleks olnud tund aega. Mul oli 40 minutit. Et lihtsalt tavaliselt neil ongi rasedamassaažid lühemad, et võib-olla ei kannata nii palju, aga ma oleks lõpuks tund ka otsa. No ikka väga mõnus oli. Ja ma sain oma hoobest üle meesmassööri juurde, aga ma mõtlesin kohe, et nagu see ei saa olla midagi. Mis seal on, vaata, et ongi tugevamad käed ja mõnus. Tal olid ikka käed vahepeal. Ta värises, lihtsalt vajutas selja peal niimoodi, enda käed värises, ma tundsin. Aga ülimõnus. Ta leidis seal, eks sul oligi nagu mingid väga tummised kohad. Kanni peal oli. Puus oli. See oli kann tuhara peale vajutas. Aga ta ütles, et midagi selle puusaga on siin. Ja siis õla peal oli ka, täpselt see diskikäsi ja diski külg üldse nagu oli valusam. Aga ta kuidagi leidis mingid kohad üles, iga kord kui vajutas, kes siin naks käis seest läbi, jõhker valu oli. Ja siis mõtlesin, okei, palun olla viimane kord, vajutus veel. Aga ülimõnus, pärast on nii hea olnud. Ma praegu kõndisin siia ka söögikohtas, ma nagu hoidsin selga rohkem sirguga, ma tundsin, et kuidagi siuke nagu sai midagi kätte. Jah, nagu oleks kuskil midagi vajutatud õigesse kohta. Üli hea tegelikult. Kindlasti lähme veel mingi aeg. Vaatame. Jah, juba ütlesid, et tuleme tagasi. Vaat. Ja nüüd siis vaatame mingi söögi ja... ma tahan risotot kanalisentega. See on top 1 valik ka. Sina tahad kallis? Ja, ma pole vaatama hakanud, aga ma siis vaatan nüüd. Wow. Ma pean selle jurraka ära sööma nüüd. Da Vinci Special. Ja risotto kana ja seentega. Oleks täiega tahtnud seda kitseetsusalatit ka, aga mõni teine kord. Kas see on tervislik nüüd? Sellest me praegu ei räägi. Eile käisime, jalutasime 10 000 sammu, hommikul kaalus rohkem kui eile. Ei, ma kaalusin ikkagi 500 grammi vähem kui paar päeva tagasi. Me peame samme tegema sinuga. Arsti tädi muidu ütleb sulle, et lähed glükoositestile. See on alles 2 nädala pärast. Sinnamaani naudid, jah? Ei. Tunne ennast halvasti, et ära räägi niimoodi. Ei ole. Minu arust sa ei ole üldse juurde võtnud, aga kaal ei valeta. Ja arst lihtsalt ei luba. No see kaalutõus ei ole tulnud nagu stabiilselt, et on järsult tõus. Nagu alguses ma võtsin täiega alla ja siis ma võtsin esimeste kuudega tagasi, mis ma alla võtsin ja siis ma võtsin nagu põhimõtteliselt kilo kuus juurde. Nüüd ma olen lihtsalt pumm võtnud nagu räägilt. Kilo nädalas võtab nüüd. Sa oled üle 10 kilo juurde võtnud rasetusega. Ei, neil ei ole üle. Seal on näha, et on juures. Sinna vähemalt 3 ja 3. Aga head isu. Päris mõnus koht. Tere päevast. Tere päevast. Ma olen nagu mingi oss. Me puhkasime täna päris kaua. Vaatan, sul on jah suvi. Pain oma need rasedad eksad jalga. Ta tundub selline vihmane ja ilm olevat. Kus me lähme? Me lähme kinno. Karl nägi eile ühte reklaami Odüsseia filmist. Ja sõber ütles ka, et see oli väga hea film. Mul on näinud ja ma arvan, et mulle ei meeldis, aga lähme. Kaua kestab? Mis meil muud ikka 3 tundi teha on? Let's go! Õnneks meil on staaritoolid ja ma saan terve aktineid süüa ja juua nii et... Teate, ma eile broneerisin selle filmi kellaajaliselt just mõttega, et äkki mul tuleb õhtul mõte minna diski mängima. Üks argument oli see, et ma arvasin, et film ei kesta nii kaua. Võtsin kell 2.20 selle ja tavaliselt hakkab 6.30 või 7 mäng. Nii, täna siis jõudis see päev kätte, et lähme kinno. Mõtlesin, et okei, tahan minna õhtul diski.
vaatan jalka MM-finaali pärast on toodud disk pool tundi ette ja kuna film on 3 tundi, siis ma reaalselt lõpetan filmi täpselt samal ajal kui mäng, nii et me saame minna tagasi. Aga mina tuletan sulle meelde seda lauset, millega sa tulid mulle koju. Järgmine mäng on mul teisipäeval, nii et... Ja see oli ainult mõte, aga ei, ma praegu kurvasta nagu. Ma lähengi teisipäeval. See on nagu üle homme juba. Üle olime tegelikult päris tegusad. Me koristasime meie rõdu, kuhu oli piirlikult palju... me olime asju hoiustanud seal. Ja seal olid ka mingid... See ei olnud nagu mingid prügi, aga see olid lihtsalt mingid riidekotid. Midagi, mida me ei vaja. Mingid siuksed kola nagu. Ja, et me sorteerisime üle ja enamiku viskame sealt ära. Lihtsalt enamik on sellised asjad, mida me ei saa tavalisse prügikasti panna. Nii et me mõtlema välja. Me panime need asjad, mida me prügikasti viia ei saa meile autosse, et me viime siis kuskile jäätmejaama. Tahad sa nüüd rääkida teistele ka, kuidas meil läks siis? 3 tundi kinos. 2 Aperol Spritzi hiljem. Väga hea film oli. Kas sa soovitad? Jah. No ma ise olin paar aastat tagasi selline, kes ei oleks suutnud ilusas vaadata sellist filmi. Aga soovitan küll jah. Väga detailne, põnev. See oli kõike. Ja sai kenasti... Natuke ajalooline, natuke ulmeline, kõike segamini. Romantiline. See sai korraliku lõpu ja kõik oli loogiline ja terviklik, et ei olnud nagu segane. Ma sain sushit süüa ja... Mina sõin veise ja trühvlipurksi ja 2 spritsi. 2 spritsi? 2 spritsi. Aperoli. Aga üli hea film oli. Ma arvasin, et Kadri jääb magama selle 3 tunniga ka. Penki elab. Tegi meil täna trikke hommikul natukene. Me ei filminud seda. Kohe räägime sellest lähemalt, mis ta täna hommiku tegi. Niimoodi nad tervitavad meid iga päev. Seal filmis oli ka üks koer. Seda ma kartsin, et piinatakse ära, aga ei piinatud. See suri lõpuks. Loomuliku surma ikka, aga... Suht kurb oli see koera osa tegelikult. Ma mõtlesin kohe Pentli proovi. Tule pissikene. Kuule keksleja. Isegi eksib seal. Aga Pentliga hommikul ma käisin õues ära. Tule siia siis. Ja siis ta sai oma lihapalle, mida ta on siin iga päev. Külmund. Jah, need on jääs. Karl küll võttis nagu paar minutit enne sulama, et nad nagu täiesti jääs ei olnud ja ta on kogu aeg neid söönud. Siis ta sai ühe palli ära ja siis tuli oma pesast maha ja siis ma nägin, et tal tagakäpad lihtsalt ei püsi püsti. Et lihtsalt hakkasid nagu alt ära vajuma, ta ise nagu tuikus. Ma kohe tormasin ta juurde, hoidsin teda kinni. Ja siis ma võttis oma uue lihapalli ja sõidas. Lihtsalt ta ise ei saanud üldse aru, et tal oleks nagu midagi viga. No korra ikka sai. No pea käis ringi, aga tal on varem ka, kui on mingi tervisehädast, hakkab nagu ähkima või ta läheb nagu, sa näed, et ta läheb nagu käest ära kuidagi. Ma üksin lohutus, tuleb ise lähedale. Aga tal oli pohhu sellest, kui süle läks ja siis me jõudsime järeldusele, et see võib-olla oli brain freeze. No ma just mõtlesingi, et äkki oli mingite asjade kooslus, näiteks, et nad said eile õhtul tegelikult päris vara süüa ja hommikul päris hilja. Et kas oli sellest, et oli pikalt söömata, eks tšatšipiki arvus ka, et äkki oli veresuskurmaga. Pluss selle tühja kõhuga me käisime natuke pikemal jalutuskäigul, pluss siis tuligi tuppa tulles ta joond, ta hakkas kohe lihapalli sööma. Et mis iganes põhjused võib-olla kokku nagu langesid. Aga tõesti rohkem nagu pole midagi olnud. Nii et last ei olnud mingi tõsisem tervisega. Kuidas sul on, sõber? Kuule, karvapall. Nuustik. Oi, tere, kas see üle? Musi jo. Musi jo. Oi, sa oled nunnu. Joo, musi jo. Ja sina? Tustik!
Perla. Tšau. Sul turpski peal ja? Assa. Mis on? Assa. Me oleme üle diski mängimas. Mõtlesin, et mina saan samme koguda, Karu saab diski mängida ja kutsud saavad ka õhtusi arvutuskäigu tehtud. Või noh, Bentley on mul siin koti sees, nagu ikka. Aga natuke liigume, siis tahaks käia poes, osta õhtuks mingit söögikraami ja siis hakkame vaatama MM-i. Mis läheb? Normaalselt. Ei hullu. Väga hea. Tere! Kas te olete puugikontrolli juures praegu? Vastuvõtul. Puugi vastuvõtul olen. Sa oled Mr. Puugi vastuvõtul.